Mong ta pusi atum media bitung aphan ta pachini ponlo lapen dak Kuthela along OC lapen kethe keding kadokave aphan ta chiningri pen itum dak Tobeta along chekenam hoi pen itum chiningri pen kepaklang alam chekelang lo. ৰাস্তাটো বনাই দিছে, আমাৰ কাৰণে ভাল হৈছে। হ'লেও বনাই দিছে, এনেকুৱা বৰষুণ সময়তেতো অলপ সিহঁতি চাই দিব লাগে, গ্ৰেভেল চেভেলটো পেলাই দিলে ন, কষ্ট নহয় আৰু। কেলে মানে ইয়াতে পেডেষ্ট্ৰিয়ান বেমাৰ চেমাৰ হ'লে ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যায়, সেইটো বহুত কষ্ট পায়। সিহঁতে একদম পূৰা ইউনিফৰ্ম চিউনিফৰ্ম হ'লেও বোকা হৈ যায় আৰু। তো কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কাৰণেও আমি দুখো দিব নোৱাৰে, কাৰণ সিহঁতেও আমাৰ কাৰণে ৰাস্তা বনাই দিছে, বনাইছে। হ'লেও অলপতো চাই দিব লাগে, গ্ৰেভেল চেভেল পেলাই দিলে মানে কিবা নহয় আৰু, ভালে হ'ব। গ্ৰেভেল চেভেল নেপেলাই, এনেকুৱা বনাই বনাই এৰি দিছে আৰু তেনেকুৱা। আৰু কি ক'ম আৰু। নাম ক'ব নেকি, ছাৰ? হা? নাম? আপোনাৰ নাম? অ, জি এছ ৰেংমা। হয়। ৰেংমা মানুহ হয়। গাঁৱৰ নাম? জংফা গাঁৱৰ মানুহ। জংফা ন? হয়, হয়। অ। ঠিক আছে, sir. Lok tu lapu-an kevang arut along pen, tovar along kathengno angbong pen arni suklang ahut abangke netum aphanta pithap long asonte pusi netum choningri dunlo. Jongsi arve jangdut ahut abangke netum ta vanvedetji aphansi mathalo, athe tovar kopine gari kachingthang pulo tangte netum ta kasiksak lapen dak rong aso la kadokave rong arat atum ta kasiksak aphan abangke netum ta chini pusi lapen non kedamtang anta pacholom kachingthang ahut ma la gari tovar kabonai un ahut kachingthang ahut sitame netum rat atum aphan kopine kepasiksak lapuson ke chetheklonglelang. Athe ke gari chingthang pu along seta netum la kam keklem atum along choningri dampo, JCB aphan anam kejumhek pen netum choningripo, lapuson pensi la che kethap agari aphan ke papangdoi pensi netum lapuson pensi papar ponpo. Athe ke netum ta jongsi lapuson labangso tovar along block chek pulo tangte rat atum kacheleng ke kasiksak thetan pu itum ta kamatha pen ajoksi non kedamtang an abangke lapusonsi netum papar ponbom pensi netum gari sitame toi ponbomlo, lapuson pensi netum thap ponbom. Lasi non la kadokave atum aphanta choningrilo, lasi ladak Koibota along kethap labangso adim along abangke non la tarik 20 an pusi itum aphan OC sir pen pachinilo. Seta non labangso so dak sitame arni keso angbong abangke netum ta gari chovan long asonte pusi nangtum aphan choningri pen pachinidunlo. Ke nanglitum akhei, nanglitum aphan arni dang ma mahajon atum aphan bang aphan bang pusi nang. Oh, dak kenam atum ke do-o. Seta ajahak atum ke ha aber kethap atum ta do sitame alangtum ke lapusonsi langber kepon atum do sitame la gari kethap atum sitame do seta alangtum ke lapusonsi dak kethap adim seta kachejangje adim abang sabo kasiksak dochet pen ajoksi lapen alangtum along abangke phan kepisun pu atum ta thekser thekser atum apotsi alangtum along lever chedilo, alangtum abangke sabo kejoi ke abangke dokok ason le he. Seta la netum along kethap rap atum an abangke lang along ke kene Karbi Anglong keklem raprap pherangke akorte abitung atum aphan kiro parpiklo pini kachopha pon lake Karbi Anglong Live lapen News Fast pherangke klembang lapen KAT News keklem raprap korte atum pen netum along nangkahumri mate netum kachopha pon abangke lalo ladak. Nelitum Akhoibota along si kachonam amahayon atum an aphan laso dak la August achiklo tarik 20 an abangke netum aphan dak Chokihola thana mate OC ahin pen pachinilo kene tovar alam lo, tovar sabo kasiksak mate la bicheng pen ajok, kangli kangther pen ajok tovar gari motor kachelat abang kasiksak do pulo. Pusi netum aphan pachinilo seta netum labangso angbong along netum seta akaprek asai angdeng ke keklem pon atovar kaprek ahin ke atovar ke avedetlo pusi netum ta ladak la Akhoibota pu adim alongsi chek ke chotha bomlo. Lapusi nelitum labangso tovar kabonai atum angbong along seta itum thangta alangtum aphan kepasiksak ave. Athe bicheng ahut abangke kedamtang along ke kelanglo tema seta non labangso dak along abangke netum ta nangpathap longtha pusi netum choningri tunglo athe ke la non la arni keso apor ahut abangke netum aphan, netum ta chothap long asonte. Lason lo athe bicheng ahut abangke kelanglo dak Chokihola OC pen ta pachinilo. Tarik 20 an ke netum aphan thapon ritha pu pen nelitum ta arjuse, tarik 10 angbong pen ke nelitum abel Langtro Dingpi pu along picnic spot alongsi hadaksi gari thaponlo seta nelitum akasiksak abang ke la nelitum dak Chokihola angkang along ke chinilo kadokave ta, akhei puta bare along ke kasiksak thepik. Lapusi akanohok abang ke nelitum chetheklonglo. Kedamtang arni sitame phan pisunlo, labour atum pen pisunlo sitame akanohok abang ke phan akeheno pen ajok lang kepon option akanohok abang ke nelitum along do. Pusi nelitum ta hadak akhei puta along che kachonam nang nelitum ta ahormu abang ke van atum ta duklung pusi nelitum ta anam 35 pensi namponlo sitame akanohok abang ke dokok pusi nelitum ta akasiksak abang ke lalo lapusi, hadak Chokihola area mate